tere. Et mina olen siis Brigitta Davidants, ma olen mina Armeenia autor ja siis on meil, ma saan teil siis ise ennast tutvustada. Tere siis ka minu poolt, Eliise Tiidussal olen. Olen Gruusias siis elanud, Armeenias reisinud. Minult siis näeb mõningaid fotoasid, et raamatut kirjutanud ei ole. Tere! Ja mina olen Dagmar Rauda, mina olen kirjutanud minu Gruusia, olen elanud Gruusias mõned aastad, käinud Armeenias loomulikult ja jagame siis täna ühiseid muljeid. Et me peaks tegelikult olema siin neljas inimene ka, kellest me lootsime, et ta seda vestlust veab, aga kuna teda ei ole praegu, siis eks me siis veame ise omavahel. Ja et ma mõtlesin, me võiksime alul küsida publikust, et kes ja kui palju on Kaukaasias üldse käinud, et üks käed püsti tõsta, kes on käinud? Ikka enam ikka. Ja kes on käinud Gruusias? Ja kes on käinud Armeenias? No, umbes sellist suhet ma arvasin sealt tulevad. Aga äkki me kõik nagu alustame sellest, et räägime, kuidas me sinna sattusime, et äkki alustame Dagmaristis. Mina töötasin Gruusias tegelikult 10 aastat tagasi. Ma olen küll peale seda mitmeid kordi Gruusias käinud, ise mingid reise juhtinud, käinud oma sõpradel külas, käinud filmi esilinastusele ja nii edasi. Aga ma elasin siis 10 aastat tagasi 3 aastat järjest ja tegin tööd seal. Ja ma arvan, et tänu selle, et ma olin nagu justkui natukene kohalik ja tegin tööd ja suhtesin väga paljude erinevate inimestega, et julgesin selle raamatu kirjutada, et nii palju nagu kogemust oli ja näiteid ja lugusid, millest rääkida. Ja praeguse seisuga ma arvan, et see Gruusia on täpselt sama tore ja armas. Ainuke vahe on vist see, et on paremini organiseeritud ja et ta ei ole enam nii toredasti juhuslik, nagu ta veel 10 aastat tagasi oli. Aga noh, toidud on samad, loodus on sama, meri on sama, et inimesed on sama. Nii et ma usun, et ega palju muutunud ei ole siiski. Eliise? Mina sattusin siis Gruusias kohe peale keskkooli. Elasin seal kokku aasta aega. Tegin vabatahtlikku tööd. Elasin ühes väike linnas. Nüüd Rustavis just, et kui keegi teab, kus see asub. See on Tbilisi lähedal. Tbilisi lähedal just 30 kilometrit Tbilisist. Selline üsna vana, tore linn, kus 2-3 päeva nädalas vahel ei ole vett ja noh, ühesõnaga täitsa teissugune tore maaelu. Aga mis vabatahtlik sa olid, mida sa tegid seal? Tegin noorsutööd. Töötasin ühes noortekeskuses. Tegin igasuguseid huviringe seal noortele, õpetasin inglise keelt, käisin lastekodudes, lasteaedades lastega mängimas ja tegelemas. Ja siis mina sattusin Armeeniasse sellepärast, et mul on isa armeenlane ja ta ei ole tegelikult Armeenia armeenlane, aga noh, mingis vanuses seda uudne kihk nagu juuri otsida. Ja mul on tegelikult, mul on ka vanaisa lätlane, aga Läti oli nagu hästi igave lähedane, mis ma sinna Läti ikka lähen. Et Armeenia on ikka põnev ja siis ma läksin sinna õppima kohe pärast esimest kursust, ma olin mingi 19 ja jäin seal käima kuidagi. Et, ja noh, mulle ka nagu, mul on Armeeniaga suga armastamise vihkamise suhe, et ühes kõjas ma kohutavalt armastan Armeeniat, ma tundab, seal on imeilus loodus ja lähed sest sõbrad ja lahe muusika ja tõeline linnakultuur, aga teises kõjas käib õudselt närvidene ka. Et kogu see kaos ja korruptsioon ja noh, nüüd vist ei ka vähem, sest seal oli just nagu riigi pööre. Aga et ma ei tea, kuidas, kas teil olid ka äkki mingid tekisid nagu vastandlikud tunded ka või oli ainult see armastuse suhe? Ei, ikka jah, selles mõttes, et algus oli päris keeruline, eriti sellised esimesed 2 kuud, kui sa said aru, et toitumine ongi nagu täiesti teine, enamasti on sai ja vein. Ja kui sa tahad kusagile jõuda, siis kõik jäävad hiljaks, sul on kokku lepitud koosolekud või ühesõnaga, et kultuur ongi nii teine, et tänaval kõndides iga teine noormees kipub ligi, sest et sul on nagu kirjutatud, et sa oled kusagilt mujalt, et ma ei teagi. Ja kuidas Dagmari kogemus? No, mina olin seal küll 3 aastat ja kohtasin igasugused inimese ja igasuguse situatsioone, aga mul küll täiesti valdavalt on armastuse tunne ja ma usun, et see ka muutub ja isegi
noh, see noormeeste tähelepanu isegi minule, kes ma olen küll pisut rohkem nende moodi, aga ikkagi kuidagi tabati ära, et ei ole päris kohalik ja minule see meeldis. Mind see ei häirinud, seda ei olnud liiga palju üldse. Ja see kõik, no ühesõnaga, kui mina sinna läksin, ma polnud kunagi oma nooruses seal käinud, ma läksin tööle, otse sukeldusime konsulaadi töösse, siis ma harjusin kohe esimestel päevadel kõigega, mulle kuidagi kõik väga istus ja kaasa arvatud toit, eriti see tänavalt ostetud tomatid ja juustud ja see kuum sai sealt keldrist kuskilt keegi küpsetas ja mulle see kõik väga-väga sobis. Mul tuleb hilinemistega kohe meelda, et noh, tegelikult see on üks nagu reegel, mille õppimisega mul eestlas on oleks õusaka aega, et ära tule täpselt ja ära nagu plaan on see, et sa ei tee plaan, et sa lähed nagu vooluga kaasa. Ja siis mu isa kunagi, noh, mu isa on tegelikult nagu Baku armeenlane on Aserbaidžaanis, ta läks eremini õppima ja siis temal oli ka väga raske harjuda, et umbes pidi sõbraga sama kokku, sõber ütles, et tulema siis tööle hommikul, sõber töötsest ülikooli, siis isaks, et no mis kellaks ma tulen, siis no mis kell sa tulla taha, siis no ma tulen 9. Pani tähele küll sõber vaatas natuke imelikult, aga siis no tule, siis isa tuli kell 9 kohale, uks oli suur taba lukk oli ees. Ja siis ootas, käis ära, tunni ja pärast tuli sekretär. Siis küsis sekretär, et millas see Gaspardini Ekimian tuleb. Ja siis ta ei tule kunagi enne 11. Sõber tuli 11 kohale, päriselt võid 9, loll oled või? Et minust see võtab nagu väga hästi kokku selle mentaliteedi, et sa nagu pead lihtsalt mingi koefitsendi kogu juurde arvestama. No mina pean jälle vastu vaidlema. Ma ei tea, kas see oli sellepärast, et ma olin just kui mingi ametiasutuse esindaja, aga mina sellist patoloogilist hilinemist üldse ei mäleta. Ja vastu pidi, et kui meil olid koosolekud ja MTÜ-dega ja koolide esindajatega ja minust, Ma tõesti ei oska öelda, et keegi oleks nii väga ainukene, keda me ootasime mitu tundi ukse taga, oli president Saakasviili, kellel me pidime andma üle, et saadik pidi andma oma dokumentid üle ja siis ta lasi meil oodata paar tundi, et tema oli ainukene. Ma pakun, et seal võib olla ka, et mis ma olen täheldanud Armeenia pealt ja tegelikult natuke ka Gruusia kontakti, et MTÜ-de töötajad ongi väga sageli täiesti uus põlgkond ja täiesti teine nagu seltskond kui need, kes jäid nagu nõukogudajast võimule, et seal ongi teine kultuuri, nad tahadki euroopalikult ja nad tahadki hilinemata ja et kui on tüli, siis me lähme arutame seda, ma ei tea, juristiga, mitte ei lähe, ma ei tea, kellegagi seriogaga viina jooma. See on nagu teissugune mentaliteet. Mina arvan ka, et praegu see viimase 10-20 aastaga on seal see töökultuur kõvasti muutunud. Kui nõukogude ajal saadeti Gruusia targemad pead Moskvasse õppima, siis nüüd käivad kõik ju välismaal õppimas. Ameerikas, Londonis, Euroopas tulevad tagasi ja on väga tublid. Ma ei saa öelda, et seal oleks mingi lohelaskmine. Kuidas? Mina just mõtlesin selle peale, et seda hilinemist oli ikka päris palju. Meil oli hommik algas kõige varasemalt kell 11, et see oligi siis see, et enne 11 mitte midagi ei toimu, aga iga hommik me saime pool tundi kontori ukse taga oodata, kuni meie koordinaator kohale jõuab või keegi kontori ukse lahti teeb. Ja samas, mis puutub sellesse, et noored lähevad välismaale õppima, siis mina puutusin just hästi palju kokku nende noortega, kes ei ole isegi veel Armeenias käinud, aga kunagi välismaale sattunud, et hästi palju on ka neid ja väga palju on endiselt noorte hulgas ka neid, kes ingliskeelt ei räägi. Et nüüd nagu koolis ja koolides hakkas see ingliskeel nagu hästi populaarseks muutuma ja just see vabatahtlike tegelikult oli üle riigi, kes õpetasid hästi palju inglise keelt ja siis noored liitusid nagu nende ringidega, et võibolla see on küll jah muutunud ja põhikooli noored ikkagi räägivad juba inglise keeles, aga sellised 20-25 aastased väga mitte. Ja mul on ka tunne see, et see, mida ma vihjamisi puudutasin, et tegelikult ongi see, et noorem põlgkond, et me oleme natuke tõsisemaste teemade juurde, et me oleme näiteks Armeenias just noorem põlgkond ei taha jätkata samamoodi nagu eelmise, et nad ei taha enam seda korruptsiooni, nad ei taha seda, et kõike vandamiga karjääril tõuse ülikooli sisse saamine ja just see saan, nad ei taha seda hilinemist, mis simboliseerib ka natukene mingit asja. Et mul on tunne, et see ongi võimaldab mingi teatud poliitilisi muutusi seal kandis. Noored ei taha enam samamoodi nagu nende vanemad.
kas lähme mingite lõbusamate teemade juurde? Et kas keegi tahab midagi küsida? Kas kellelgi on kogemusi hilinemise või mitte hilinemisega Kaukaasias? Aga mis siis on ikkagi just see külg, mis paneb seda Gruusiat ja Armeeniat armastama? Kas see on inimesed või see on loodus või see ongi see teissugune kultuur? Mina nagu tundsin hästi palju seda, et raske oli minna sinna, sest et kultuurilised erinevused olid tegelikult meeletud suured ja siis see kohanemine võttis aega. Aga samas pärast tagasi Eestisse kolides see uuesti kohanemine just oli veel karmim kuidagi, sest et sa olid harjunud nagu sellega, et ükskõik kuhu sa lähed, inimesed naeratavad ja kellelgi ei ole nagu seda üle teiste kuidagi jooksmist ja Tallinna elus seda tempotamist, et seal oli kõik käid hiljaks, aga see oli okei, et inimestel oli kuidagi rohkem aega ja väärtused olid kuidagi täiesti teistpidi, et mina tundsin küll hästi palju seda, et koosolekuid ja tööpäevi jäeti just selle arvelt ära, et sõbrad tulid külla või mingisugune tähtis perereis oli ees, et see oli hästi normaalne, kui sa said tööpäeva lihtsalt ära jätta, et mulle tulid sõbrad külla, et see on palju olulisem kui töötegemine hetkel, et no mina tooksin välja peale looduse ja kliima loomulikult, mis on minu mõelest hästi super Gruusias, sest seal leidub kõike mägesid, merd, tasandike, noh, ja kui pikk on suvi ja kui ilus on sügis ja et sellele lisaks ikkagi mulle meeldis see inimeste soojus, et sellised kõrgid ja külmad inimesed ei ole nagu seal Gruusias üldse populaarsed, nii nagu Itaaliaski. Et antipatiku öeldakse selle kohta ja nad, see ei ole nende jaoks nagu raske, et mina tunnen Eestis sellisest lihtsast tavalisest igapäevasest soojusest hästi palju puudust ja seal oli, kuna ma ise elasin majas, kus oli pere, mis ei olnud üldse täiuslik, seal oli palju probleeme, aga see sellised õhtused koos istumised ja koos veetmised olid hästi soojad ja hästi mõnusad, mulle väga meeldisid. Ma tunnistan ausalt, et mul on ka palju asja, miks ma Armeeniat armastan. Noh, just see sama ilus loodus ja mul on seal omad sõbrad ja see on pöörane metsik jazz, mis seal igal pool on nagu soundtrackiks ja see kohviku kultuur, et sa lähedki sinna kohvikusse õhtul Jerevani, sa ostad sa kaskaadi alle, ta on väikse kohvi, väikse veini, väikse mõnda pahlava, väikse jäätise, et see on nagu lahe. Aga ma tunnistan ausalt, et minu jaoks natukene see soojus, ma olen võibolla natuke liiga kohane teistega, läks natuke peale tükkivaks. Et mulle tegelikult, ma eelistan pigem nagu natuke jahedamaid inimesi, aga kes ei sekku nii aktiivselt minu ellu. Et see oli minu jaoks natuke Kaukaasias raske. Eestlasele ja mingil määral kindlasti. Mul endal oli ka hästi sarnane tunne vahepeal, et kui sa olid iga õhtu harjunud peale tööd, minema Tbilisi või nädalavahetus, et siis me käisime alati mägedes reisimas, et siis olidki 24-7 inimestega koos ja nende jaoks oli hästi raske tuua vabandust, et aga täna ma tahaks üksi olla, et ma tahaks filmi vaadata, pesu pesta, kodu koristada, et siis nende jaoks oli see nagu kuidagi raskesti aktsepteeritav. Aga samas nad andsid seda privaatsust piisavalt, et minu jaoks oli ka hästi see soojuse tunne just, et kõik hoidsid meeletud kokku ja kui sul abi oli vaja, siis ükskõik millega, siis inimesed tulid sulle tänava peal ka vastu. Et näiteks reisides ringi meie hääletasime kogu aeg, sest et vabatahtliku tööd tehes sul ei ole väga palju raha ja noh, bussid ja toite kõik on seal odav, aga see kulus ikkagi kuidagi ära millegi peale. Ja hääletades alati, kui sa said auto peale, sul söödeti köhteis, sa said juua, mis sa soovisid, siin viidi isegi edasi. Ma ei tea, meid võttis näiteks esimesel korral üldse limusiin peale, kes läks pulma, et see oli minu elu esimene hääletuskogemus.
et ja inimesed on lahked tegelikult. Mul on täpselt sama kogemus, kui ma hääletasin kunagi Armeenias, et üks oli see, kui mingi kohalik šašlõkki järjekas võttis meid peale kusagil Lõuna-Armeenias ja siis viis enda juurde 3 päevaks jooma. Ja et lõpuks me häälega sealt ära tulime ja mingi kohalik politsei, see peale meil kohalik politsei ülem, kes oli silmini nakku täis joonud. Samas laua peal, siis tõusid püsti ja viis meid enda juurde ööbima. Sõitas vastasuna mööndis kalju ääres. Mõtlesin, et jääb mu viimaseks sõiduks. Ja just see, et häälega jääb pulme. Mul on sama asja, et ma olen Armeenias hääleta jõudnud nii pulma kui peijadele. Väga lõbus. Aga kuidas Dagmari kogemus on? No, meie võtsime ise tavaliselt hääletajaid peale ja ükselt me võtsime 2 sellist peale 70 provot peale, kes istusid meile auto taha istmele ja hakkasid äkki eesti keeles laulma. Ja laulusõnad olid mingid sellised Atsa küll on tore tantsida või midagi sellist. Me pidime ära minestama seal ees, et mis asja. Ja siis tuli välja, et nad on käinud Abhaasia külades lapsepõlves. Nad ei olnud muidugi Eesti juurtega, aga nad lihtsalt mäletasid lapsepõlvest nagu mingit Eesti laulu, mida meie poolt elu sees kuulnud. See oli päris tore hääletamise kogemus. Siis me lihtsalt tänu täheks viisime nad kuskil 30 km kaugemale koju ära. Ma nüüd tõiks selle peale egotrippe ja loeksin oma raamatust ühe koha kohalike eestlaste kohta, et ma otsin üles, sest et mul oli see, et ma otsisin üles kõik Armeenia eestlased, keda oli sel hetkel täpselt 5. Kõik olid vanuses plus 60-70 ja tegin nendega intervjuusid. Ja siis oli Felix. Felix oli kunstnik, ta oli kohaliku paargi üle külvandama taiestega, nagu sõike väike mõõduline Tauno Kangro. Ja see oli väga, väga naljakas oli kõik ja natuke traagiline, sest meie nagu see fookus intervjuajal oli nagu ikka alkohol, ta jäi üha rohkem purju ja kelt suvalised inimesed tulid juurde, andsid ka intervjuusid vahepeal ja siis ma hakkasin tead küsima, lihtsalt, et kas eestlased armeenlased on väga erinevad, muidugi väga. Milles see erinevus seisneb? Temperamentis ja mentaliteedis, armeenlased armastad juua ja süüa. Eestlased armastad juua, aga süüa ei armasta. Eestlased jõuab kurvalt, väga kurvalt. Ja see oli siuke tegelikult nagu üks Grisha onupoeg. Ta tuli lihtsalt umbes pugese Felix kohal, et pomnius minja, pomnius, ma olen Grisha onupoeg. Nime me pärast selgus, et ta isegi just Grishat ei tulnud. Grisha onupoeg tarka vahele, ei, ma pole sinuga nõus. Armeenlased on palju kurvemad. Nad võivad küll juua ja süüa, aga hinges on nad kurvad. Ent Felix ei lase tal pikalt vajatada. Miinuseid Armeenias on väga palju, aga mitte nii palju kui plusse. Näiteks inimeste suhtumine üksteisesse. Siin ei ütle keegi mulle, et ma pole armeenlane. Siin elatud 34 aastaks pole keegi mulle ninale visanud, et sina oled võõra maalane, et sul on silmade kohal hele kulm. Mind pole keegi alandanud. Kas eestlased joovad rohkem kui armeenlased, küsin mina? Muidugi. Äkki eestlased jõuad kergemini purju? Vaata, Brigitta, me oleme siin hommikust õhtuni juua ja süüa ning olla purjus. Kui keegi ei näe meid siin vedelemas, isegi kui mitte ma ise, siis vaat tema viima koju. Mitte keegi jätaks me see kai mälestus märgi juurde lamama. Gruusias on sama asja, et sa sellist purjus inimest täna on lihtsalt ei näe. Et keegi nii sama kakertaks ringi. Et seal on, sõbrad viivad ära ju. Purjus inimesel oleme näinud küll, aga kedagi jäät üksinda. Vähemalt minu kogemus oli selline. Ja mul oli ka. Aga kuidas noorem põlvkond tegi? Ei, samas, jah, sama. Aga ma ütleks, et nad kannatavad ka päris palju, et nad on nagu harjunud jooma. Et meil oli just, minu esimene kuu oli nagu üsna selline, et ma ei olnud väga veini sõber, sest ma olen üsna noor ka, et ei ole tarbinud keskkooli ajal väga palju alkoholi ja kui ma sinna läksin, siis meil oli ootuses viinamarja korjamine. See hakkas hommikul, väga vara hommikul kell 11. Korjasime neid viinamarju seal 2 tundi, meid oli hästi palju ja siis viinamarjad said otsa ja siis nad olid kõik korjatud ja siis meid ootuses supra, millest me siis kohe räägime, mis see on, kes veel ei tea. Aga seal siis pakuti meile selliste suurte, ma arvan, et kusagil 3-4 suurt kannuteid veini oli laua peal. Ja nii kui see hakkas juba poole peale jõudma ja tühjaks saama, siis need kannud lihtsalt täideti mingitest suurtest vaatidest ära. Ja kell oli kusagil 1-2, kui me iga üks olime siis ära joonud sellised 6-7 sama suurt klaasiteid veini, kui meil siin laua peal on, sest nende kumme on see, et nad ei vala mitte sinna veiniklaasi natukene põhja, vaid nad valavad seal ikka ääreni täis. Ja milleks kasutada veiniklaasi, kui saab kasutada morsiklaasi, kuhu mahub palju rohkem. Ja neil on ka see kumme, et supratel siis on tamada, kes teeb siis tooste.
ja nende kultuuri kohaselt on viisakas see, et kui toost on öeldud, siis see klaas tuleb lõpuni juua, et see nagu näitab seda nii-öelda austus siis selle toosti vastu, et kuna need toostid on tavaliselt hästi pikad, neid tuleb hästi palju ja hästi tihti ja need lähevad hinge, sest et need on kõik kas usu, perekonna, armastuse, kodu, väärtuste kohta, et siis on väga raske mitte seda sõõmu veini sealt võtta. Ja õues oligi kusagil 30-40 kraadi, täielik suve ilm oli. Ja siis kell 2 päeval me hakkasime jalutama siis sealt Viinamarja istendusest tagasi. Selline mõnus surin on sees, kohalikega jalutud tänaval, aga tea, selle kuuma kliimaga kuidagi... Sa higistad välja selle ja kohe. Just, et sa nagu ei tunne seda nii, et... Ja mina elasin eramajas ja meil oli ka Viinamarja istendus oli linnas ja iga sügis me tegime seda Viinamarja korjamist ja siis oli väike supra õues ja eelmise aasta vein oli vaja ära juua ja täpselt sama, et väga tore oli. Aga selle natuke sundjoomisega tuleb mul teine teema meelde, mis on minu eks oli Armeenias problemaatia ja see oli sundsöömine. Et asi, mida ma kohe ära ei õppinud, et sa lähed nagu peole ja sa nagu laud on täis häid asju. Sa katad, viskad kõik enda tandriku selle hetkega ära, aga sa ei tule selle peale, et siis hakatakse sulle juurde tõstma. Ja nagu käsi südamel ainus kord, kus ma näin peldikusse nutma, sest ma olen ülesöönud, oli mingi Armeenia pidu Lasnamäel. Et kas teile ei olnud seda ülesöömise kogemust? Ei, oli ikka ja meie ei teadnud ju alguses seda, et sa vaatad, jõuad nagu suprale, vaatad, et laud on lookas, sinna ei mahu mitte midagi juurde. Ja siis mõtled, et okei, et nüüd läks hästi, et kõigil on kõhud nii täis, et rohkem midagi ei jaksa, laud saab tühjaks. Ei, siis tuuakse uus sama suur lauatäis, et see tuleb ka nüüd ära süüa, et see on nüüd noh, järgmine osa sellest, et sellised pidused oli ka päris palju. Kuidas Dagmaril? No ikka sama, aga mulle meeldib süüa ja tihti peale oli ka nii, et jäime kuskil ööseks või kui meie kodus olid peod, siis sõime seda toitu veel nädal aega, et ei olnud probleemi, nutmas ei käinud söögi pärast. See oli nõrkadele ilmselt, aga midagi ma tahtsin nüüd, sa pani mul mingi mõte, kas liikuma, ma unustasin ära kohe. Ei, just selle söömisega. Et ma ei tea, kuidas teie kogemus on see, et kui ma tunnen, et eestlased arvavad, et see Armeenia, Gruusia, tegelikult Aserbaidžaan on kõik see šašlõkimaad. Aga noh, ma olin näiteks taimetoitlane ja minu jaoks olid mõlema Kaukaasia maad olid taimetoitlasena väga mõnusad, et seal on nagu lisaks sellele šašlõkile kohutavalt häid toite. Kõik need mingid juustupirukad ja need marineerid baklažaanid. Ma ei tea, kas teie kogemusega, ma ei ole Eestis kordagi saanud nii hea baklažaani nagu Kaukaasias näiteks. Ja pähklikastmed. Ja pähklikastmed ja need spinatipätsid ja siis on need tšojoolid, või mis asjad on, need marineeritud sellised nagu mingid taimepealsed. Et mina arvan ka, et sa šašlõkki üldse mingi põhitoit Gruusias ja noh, Armeenia ja Gruusia šašlõkid on täitsa erinevad, eks ole. Armeenia oma on marineeritud ja Gruusia oma on kuival tulel tehtud, kui ma eksi. Mina ei olnud ka väga suur liha fänn, sest et kui ma sinna jõudsin, siis ma ei osanud menüüst mitte midagi valida, sest et kõik oli võõras, esiteks kõik oli gruusia keeles, ma ei osanud seda veel. Ja siis keegi ütles, et aah, et see on kebab. Ma mõtlesin, et okei, okay, et kebab, noh, Eesti kebabi me teame kõik, et seal on seda salatit ja rohelist. Ja siis see kebab jõuab mulle lauda, siis see on üks selline korralik käntsakas liha, millel on ainult see vräpi, see hästi õhukene sai ümber ja see on kõik. Ja siis kui ma selle kätte sain ja siis ma lõikasin sealt ühe tükki ja siis ma nätsutasin seda liha, see oli selline piprane ja maitsekas, millega mina ei olnud nagu harjunud. Ja siis ma sain aru, et tegelik kebab, mida mina mõtlesin, oli tegelikult shaurma, millest, mida, jah. Mis on väga maitsev, aga lihaosus, jah. Just need igasugused hingaalid ja hachapurid ja lobjaanid ja need saiakesed ja just see baklažaan, võt, see on väga hea. Ma mäletan meie esimest hingaali söömist. Läksime saatkonnaga pidulikult hingaali sööma ja siis noormed nõudsid hapukoort. Ja ettekandja vaatas neid arusaamatu pilkuga ja ei toonud meil hapukoort. Me olime väga pahased. Mis meie konsul ütles, et kas te ei oska siis minna poodi osta näiteks seda hapukoort, mida ma söönsin seda pelmeeni ilma selle hapukoort. Siis muidugi
saime õppetunni, et hingaali ei sööda hapukoorega ja õieti tehakse. No see hapukoor on eestlaste rahvustoit. Mul oli õel, oli Itaalia peika, kes alati ütles, put away this awful white sauce. Ja hingaali söömisega, see on siis, kes veel ei tea, et see on selline ülisuur pelmeen, et see on hästi teissuguse kujuga. See on väga populaarne. Mina hakkasin seda esimest korda noa kahvliga sööma, sest et see tundus nii suur, et millega ma siis seda söön. Ja nii kui ma selle noaga siit lõikama hakkasin, siis absoluutselt kõik rusiinid, kes seal kohvikus mu ümber olid, vaatasid minu poole niimoodi, et mida ma teen, sa rikud selle toidu ära. Ja siis keegi ütles mulle, et sosistas kõrva, et kuule, pane see nuga ja kahvel nüüd ruttu ära, et seda tuleb näppude vahelt süüa, et sa pead kõigepealt selle vedelikuselt nagu ära jooma sealt seest, et see on nagu kommete ja tavade rikkumine, kui sa selle noa ja kahvliga sinna kallale lähed. Ma olen proovinud ise ka teha need inkaale, no ei tule välja. Küll ma rullisin ja mudisin ja no ikka panid sinna potti ja sinna läksid katki ja see, nad teevad selle nii õhukeseks selle taina ja samas see tainas on nii tihe, et see puljongselt välja ei tule, nii et see on päris peen töö. Vahepeal küsimus publikus, kes on söönud inkaalisid? No No ikka päris paljud. Kas ma annan mingi? Aga äkki midagi reisimisest või ägedutest kohemustest? Kus saab Gruusia tähestik õppida? Kas internetis saab? Saab. Ma ei ole vaadanud. Saab küll. Saab hääldusega ja saab nii, et siin on see juurde kirjutud, kuidas hääldada ja saab ka kuulata. Praegu selles uues väljaandes on ka see tähestik sees. Lisasime igaks juhuks. Ma olen seda isegi kunagi õppinud ja ma isegi oskasin neid tähti kokku lugeda. Isegi oma nime oskasin kirjutada, aga ma kardan, et ma olen unustanud. Aga see oli väga, väga huvitav protsess, sest see on täiesti teistmoodi keel. Ühtegi sarnast keelt tal ei ole, armeenia kuuse keel ei ole sarnased, nende tähestik ei ole sarnane. Ja see on tõesti põnev. See grammatika on täiesti et isegi kui sa oled natukene midagi ära õppinud ja võtad selle sõna kätte ja siis sõna muutub seoses sellega, kas see toimub täna, homme, kellele suunatud ja sa ei tunne seda sõna enam mitte kunagi ära, nii et loobusin selle keele õppimisest. Ma käisin kogu lapsepõlve armeenia keele tundides, mis oli täielik häng, sest üks hetk lisandusid vanaisa rõõmustamiseks neile läti keele tunnid eelnevalt. Nii kõik mu vabad pühapäevad istusin mina keele tundides, keeli selgeks ei saanud. Küll aga õppisin täiuslikult lugema armeenia keeles. Et keele sain ma suhule siis, kui ma läksin hiljem ülikooli sinna. Ja siis ta tuli kuidagi nagu suhteliselt kergelt, aga gruusia keelega, et Eliise, ma sain aru, et sina natuke oskui gruusia keelt, et kuidas see tundus sulle? Issand, see oli raske. Meil nõuti gruusia keelt sellepärast, et oma tööd tehes jäid mingisugused asjad ikkagi inglise või vene keeles arusaamatuks ja turul Rustaavis ei saanud ka mitte kuidagi hakkama ilma kohaliku keeleta, sest et inglise keelt seal keegi ei räägi. Vene keeles sa saad nendega rääkida, aga samas sulle kaubeldakse seal palju kallimad hinnad. Et kui sa suudad öelda ikkagi kohalikus keeles, mida sa soovid ja mis see hind on. Et noh, minul oli blondina selles mõttes väga raske turul, sest et kõik levitasid mulle ja üritasid mult võimalikult palju raha kätte saada. Nagu teadmata, et tegelikult ma olen samal tasemel, mis nemad. Aga see tähestik tuli mul esimese kahe nädalaga, sest et mul oli umbes 4-5 päeva aega, et mu koordinaator ütles, et näed, siin on tähestik, siis me lugesime selle koos ühe korra läbi, siis ma üritasin neid kuidagi hääldada, need tähed, mis seal on, ja siis ütles, et ei, nii ei lähe, et võta see koju kaasa ja järgmine kord, kui sa tuled, et siis ma loodan, et sul on need tähed selged. Ja siis ma lugesin neid iga öö ja harjutasin ja otsisin neid gruusia tuttavaid, kes mulle neid hääldusi siis õpetaksid, aga neid kurgust tulevaid häälikuid ma siia maani ei suuda öelda, et selles mõttes. Ma olen lapsest saati püüdnud neid öelda ja siis mul on igavõi, et ma tunnen, nagu ma võtaks nagu endale aega, et mingit röga kurgust välja kõhida. Ma mõtlesin, et äkki me võiksime, kuna me nagu eeleme eri asju rääkida, äkki me võiks igaüks öelda, et miks nagu, miks minna sinna maale, et mis teeb selle lahedaks või eriliseks? No
kui rääkida lihtsalt turistina minemisest, siis kindlasti ma arvan, et alla 2 nädala ei ole mõtet minna. Või siis, kui minna, nagu paljud lähevad ainult 9 nädalaks, siis tuleb keskenduda ühele nagu osale sellest Gruusiasse. See on ikkagi suhteliselt suur territoorium. Ja kui tahad käia nii Viinamaa reisanduses kui mere ääres, siis seda 1 nädalaga ei jõua. Pole mõtet kabrutada seal niimoodi, sellepärast, et kilometrid on ikkagi sadu nii Tbilisist Mustamäe äärde kui Tbilisist siis idapiiri äärde. Aga kui on 2 nädalat aega, siis kindlasti tasub olla pealinnas, sest on lihtsalt arutselt tore linn. Seal on kaasaegsed, super mingid arhitektuur ja siis vanad lagunevad sellised rõdukestega majad on veel alles. Ja linn ise on siis tähendab ühe jõe kahel kaldal. Et seal on seda vaatamist ja mägedesse turnimist ja niisama jalutamist seal väikestel tänavatel, et ei maksa ainult piirduda peatänavaga, et sellest oleks kahju. Siis pealinnast kohe välja saab üsna lihtsalt paari kohta minna, mis on ka sellised ilma milleta ei tasuks Gruusiast lahkuda. Üks on nende endine pealinn Kheta ja sealt edasi veel paarkümmend kilomeetrit on üks selline, mitte just tüüpiline, aga veel töötab Munga klooster, kus on mitmeid kapeleid ja sellised salapärased koopaid. Ja ühesõnaga seal sa tunnetad seda mägede nagu kargust, vaikust ja võlu. Ja loomulikult on need põhjaosa Gruusias, kus on siis Svaneti, kus on Raja ja muud sellised kohad, mis on jällegi, sa ühe päevaga iialgi ära ei käi seal, et tuleb minna mitmeks päevaks, et saab mägedes turnida, saab seal jalutada, mida iganes. Ja Mustmeri, see on jällegi teel kuurort, et seal on praegu nii-öelda Aasia, Kaukaasia mängupõrgu, seal on kasiino, seal on uhked hotellid, majad, aga samas on ka hästi pikk promenaad, mida mööda saab minna kaugemale, kui taha see rahvamassi sees Mustamere ääres olla. Ja siis on jäävad tee peale nii lõunapool kui Kesk-Gruusias jäävad need Koobas linnad, mis on ka nagu väga, väga erakordsed. Minu raamatu kaane peal on näha üks neist, et need Koobas linnadesse tasub ka minna. Need on ka praegu sellised pooltöötavad, kus on siis mõned mungad elutsevad. Et see on minu soovitus. Ja kindlasti süüa juua kogu aeg. Tee peal väikestes kohtes, kus on näha, et keegi pakub süüa, et siis kindlasti tasub seal peatuda ja see saaks lõkk võtta ja koduveini juua. Et võibolla pealinnas on rohkem need sellised võlts folkloor, sellised restorane, kus on kindlasti toidud on head, aga hinnad on lihtsalt tundud kallimad, et need teeäärsed restoraneid meeldisid mulle kõige rohkem. Liisa? Jaa, me saime päris detailse ülevaate, aga kõigega nõus, neid kohti on nii meeletult palju. Tbilisi lähedal tegelikult on päris hulgas Pekki ka, mis on suuke mega populaarne ilmselt kõigi turistide hulgas, aga seal ongi meeletult ilus ja sinna seal on üks kirik või monastery inglise keeles mäe otsas, kuhu on tegelikult jala väga, väga lihtne minna ja sealt avaneb meeletult ilus vaade. Alle ei ole lihtne tulla, jah, aga seal teid tuleb päris palju, sest ma olen 3 korda läinud sinna. Talvel on väga keeruline, sest et lund on meeletult palju. Ja Svanetiga on sama, et no, kui... Talvel on seal tihti teed kinni, et ei saagi täpselt, sinna. Et kui ikkagi talvel reisida Gruusiasse, siis peab arvestama sellega, et mägedesse minek on väga keeruline, sest et Svaneti näiteks ei saagi neid teipi vahepeal. No 10 aastat tagasi ei saanud talvel kunagi Svaneti, ainult helikopteriga või millegi, aga nüüd vist vahest nüüd, saab. Nüüd vist ja. Vahel saab. No, meie seiklus oli ka sinna, et kuna me hääletasime, siis me jäime ikkagi 2 päevaks tee äärde, magasime politseijaoskonnas põrandal, sest et me jäime lihtsalt lumevangi ja ei saanud kusagil mujal magada. Ja siis meile tehti seal teed ja siis järgmine hommik jäletasime edasi. Ja tee ääres seismist oli päris kaua, sest et see liiklus on väga hõre. Lennukiga on palju... Ma küsin üle, sa hääletsid Svanetesse talvel?
Jah, just. Ma olen päris palju selles suhtes hulle asju seal selles riigis teinud. Ja me jõudsime sinna kohale niimoodi, et meil istus taga istmel 6 inimest autos, sest et neil ei ole seda liiklusreeglit turvavööbe peal olema. Ja siis me pressisimegi kõik sinna taga istmele, aga see sõit sinna Svaneti külla võttis umbes 5-6 tundi. See lõppu osa siis, kus me istusime üksteise põlvadel ja need mägiteed olidki siuksed kurvid, siis sa näed, et sa oled nagu täiesti selle kaljuserva ääre peal, sul on surma hirm, sul on tegelikult nii halb olla, sest et esimesed 2 kuud see toitumine väga mõjutab seda, mis sinu sees toimub, et noh, selliseid asju tuleb ette, aga samas see on nagu äge seiklus. No see mägede sõitmine, kui mina esimest korda sõitsime Mskeetast välja sinna kloostrisse, mille nime ma ei suuda praegu meenutada, mis on mul see raamatus kirjas, mis oli tegelikult 18 kilometrit tagantjärgi mõeldes täitsa tavaline mägitee, aga ma tulin sealt autost välja, ma olin lumivalge näost, ma jalad lihtsalt ei kandunud, ma niimoodi kartsin, aga harjub ära. Lõpuks me just käisin just nüüd hiljuti ka Gruusias talvel külas ja me läksime ka spekki. Ja mul oli kaasas üks sõbranna, kes hullult kartis lendamist. Ja kui me lennukis istusime, siis ma hoidsin ta kätt kogu aeg, aga siis kui me hakkasime ka spekki minema, siis sadas vihma ja enne seda oli sadanud lund. Ja need marsutkad, millega sa lähed, nad kihutavad ikka täiskiirusel nende kurviliste teede peal, siis sa näed, et sealt tuleb kurv. Sa vaatad alla, seal on umbes 2000 meetrit kuristikku. Kitsed käivad püstloodis mööda. Ja just, ja autod tulevad vastu, ei mingit nagu slow down, ei, seda ei ole. Ja siis mu sõbranna võttis mul kindsust kinni, ütles, et see on 1000 korda hullem kui lendamine, et kas ma saan kohe maha minna. Aga seal ei ole mitte kusagile minna, et selles suhtes, kui sa juba seal poole tee peal oled ja sul ongi surma hirm, et siis sa kuidagi pead selle üle elama. Ma siis ütleks Armeenia kohta, et Armeeniaga on kuidagi, ma saan aru, et eestlased nagu see Gruusiad teevad nagu rohkem, et siin on oma põhjused. Ja mul on aga tunne, et Armeenia on jäänud natuke nagu vaes lapse rolli. Et, aga ma julgustaksin kindlasti kõik Armeeniasse reisima, sest et minu arust on Armeenia esiteks, ta on looduslikult meeletult ilus, ta on väike. Ta on hästi erinev, et sa sõidad 100 kilometrit või 50 kilometrit kuski teise suunda ja sa näed juba täiesti teissugust loodust, et ta on nagu... Et paigud hästi sünge ja kollane, orientaalne ja siis jällegi tohutud lopsakas. Ja noh, Armeenia kohta nöödub ka, et on nagu muuseum avatud taevalle. Kõik need väiksed mägikirikukesed ja siis ka samuti koobaslinnad või mingid mägikloostrid, kuhu sa saadki selle köisrauteega. Ja kuhu maad mööda tee on selline, et lased püksi hirmust. Aga noh, need tehti selle pärast sinna mägede tippane kloostrid, et nii-öelda vaenlane ei pääseks ligi omale, kuna keskajal ehitati. Ja teises küljes Jerevani ikkagi linnaelu, linnakultuur on, noh, et see ongi see, et õhtu on käes ja siis kogu rahvas, kogu linnarahvas nagu valgub tänavale, nagu mudilases pensionärini välja. Et sa saadki nagu üheskes täiesti ürksed siukest arhailist loodust ja arhitektuuri ja meida munga kloostreid ja samas sa saad siukest ülimat linnlikust. Ja noh, nagu ütlesid ka Dagmar ja Liise, et muidugi toit, selle kandi toit on nagu mõelest ületamatu. Aga mõelest ongi siuke nagu veel odav, avastamata imeilus nurgake, mida noh, et enamik eestlased, kes seal on käinud, tulevad tagasi ja on täiesti armunud. Aga samas vist talvel Armeeniasse minekuga on ka mõõda maismaalt päris palju probleeme, et mina tassin esimest korda Armeeniasse minna, äkki oli veebruarikuu ja me hakkasime siis sellise erabussiga minema, kus taga oli magala ja köök, et mul olid ühed tuttavad Saksamaalt, kes reisisid ringi ja võtsid meid peale. Jõudsime kusagil poole teeni välja, ületasime piiri ära, meid peeti seal kinni, sest nad arvasid, et me oleme Prantsusmaal spioonid, kes on tegelikult Aserbaidžaani poolt palgatud ja siis kui me ei oleks leidnud seal poole tee pealt kohalike, kes ütlesid, et nad on meiega koos, siis me sinna riiki sisse üldse ei oleks saanud. Ja siis jõudsimegi poole tee peale ja meid ootas ees minek otse mäkke. Aga kuna meil olid talverehvid, või vabandust suverehvid, aga lumi ja jää oli niivõrd paks, et see auto lihtsalt hakkas tagasi libisema, siis meil oli umbes 6-7 inimest seal autos, kes me läksime siis seda autot lükkama.
et me saaks sellega sinna mäe otsa, et me saaks nüüd edasi sõita. Saime siis selle autoga sinna, noh, otseses mõttes künka peale ja siis vaatasime, et no nii, aga nüüd peab alla minema. Ja all ootab ees selline tee, et läheb sirge alla ja siis seal all on kurv. Ehk siis sinna mäe otsa me jäime, edasi me ei läinud, sest et see tundus lihtsalt nende suverehvidega, mis meil oli selline, et kui see kurv nüüd tuleb, siis sealt ära me ei keera, sest et sinna otse me libiseme. Ja on no, täpselt sama lugu, et juht ei olnud pannud õige kumme alla ja siis mina nutun eeti tõrgu, et mina seal marsasse tagasi ei lähe. No meil oli täpselt sama lugu. See mis ta kuulub tüüpi. Me sõitsime 7 pilisist Armeeniasse ja me sõitsime sinna vist 12 tundi. Mina ei tea, kust kaudu me läksime, sest et noh, kui linnu on jäänud arvestame, mõtlesime, et sinna läheb 3-4 tundi. Ja 12 tundi sõitsime, jõudsime kohale ja seal oli just linnas käis tohutu möll, põletati telke, tulistati inimesi ja järgmine päeval sõitsime tagasi, oli kõik. Nii et mul ei vedanud üldse selle. Aga ma lisaks veel juurde seda, et kui on Kaukaasiasse minek, siis see on, ma ütlen ühe lause lõpuni, et siis see on nii kaugel, et asub kindlasti minna nii Gruusiasse kui Armeeniasse mõlemasse kohta. Aga seal on vist küsimus tagarjast. Mida neid on toot sellest Stalini kultusega? Kus? Gruusias. Kas on võimalik viisakalt loobuda sellest Stalini muuseumist? Mis on marsruudis marsruudis? Muidugi võite loobuda. Miks te ei pea, ma ei saa üldse aru, miks seda marsruuti peaks panema, aga grusiinid, et nõuda seda, et nad... Solvab see kohutavalt äkki? Ei, ma ei usu. Et ma mõtlesin, et te tahate ilusasti nõuda grusiinid, et sulgegu oma muuseum, aga seda nad ei tee. Ja sinna muuseumisse ma ei soovita minna ka, sellepärast, et see on puhtalt Stalinit ülistav muuseum. Et see ei ole nagu ajalooline, ajalootõde tagaaja muuseum. Aga loomulikult, kui teil on reis ja sinna sunnitakse sinna minema, siis mina küll soovitan loobuda. See linn ise ei ole ka suurem asi, nii et pigem hoida aega kokku minna palju ilusamatesse kohtadesse. Ma arvan, et iga riigil on omad monumentid, mida nad loovad, aga noh, ja see ei peegelda veel kogu rahva arvamust või eelistusi või uskumusi. Et nagu eestlastel on omad monumentid, nii on grusiinlastel omad monumentid, nii on armeenlastel omad monumentid. Et seda ajalugu ongi mitmekihiline ja inimesed kirjutavadki seda väga erinevalt. See on kuidagi see Stalini muuseum ja kori, see on lihtsalt kuidagi turistide jaoks tehtud minu arust selline atraktiivne punkt, mis neid tõmbama peaks. Et nad ise nagu seda küll kuidagi peale ei suru, sest et mina ei ole seal näiteks kordagi käinud. Me sattusime korisse lihtsalt sellepärast, et me tahsimegi minna neid, mis need käigud seal on, et ka, no, ja just, need on ühesõnaga sellised liivakoopad, kus siis arvan, kunagi... Ma arvan, et litski mingi selline ja koht. Midagi sellist olid, noh, kunagi inimesed seal elasid ja tegid lõket ja olid seal hästi vanadel aegadel. Et ja me sõitsime lihtsalt sellest muusimist mööda, et me isegi ei läinud sinna sisse, et... Me oleme võid nüüd päris kaua rääkinud, aga ma ei tea, kas keegi teab kella? Kaua me jutustanud oleme juba. Aga äkki siis, ma ei tea, äkki teab publikus keegi veel midagi öelda või rääkida või kommenteerida või muljetada. Tegelikult oleks tore kuulda ka teie muljeid. Kas see on ikka tõsi, et te grusiinid, Gruusias suhtutakse eestlastesse eriti sõbralikult? No siiani veel suhtutakse, aga ma arvan, et eriti sai see hästi suhtumine hoogus siis, kui oli 2008 oli Vene ja Gruusia konflikt ja meie president sõitis koos teistega kohale, et pärast seda läks asi nagu tõsisemalt oli teistised sõbrad, ennem olid lihtsalt meie vennad, aga pärast seda ma tunnetasin küll sellist nagu tõsiselt head suhtumist. Mina tundsin ka seda hästi palju, sest et hääletades kohe, kui sa ütlesid, et sa oled Eestis, siis suhtuti sinusse teistmoodi. Me sattusime isegi kokku ühe härrasmehega, kes oli kunagine Lennart Meri parim sõber, kellel nad olid siis üksteisel nii Eestis kui Gruusias külas käinud. Ja üks lugu on sellega veel, ma läksin kaubanduskeskusesse endale teksapüks otsima. Ja olin riietusruumis ja kuidagi see turva jülle kukkus küljest ära ja kabiini alt välja.
ja siis poemüüjad ja kõik nägid seda ja siis ma vahetasin riided ära, panin need selga, tulin välja, mind näpiti kinni, turvamehed võtsid kõik mind seal üle, et nii, no nii, kutsume politsei ja varas on kinni ja siis ma ei rääkinud tolle hetkel ei vene ega gruusia keelt piisavalt hästi ja keegi ei rääkinud inglise keelt. Ja siis ma üritasin seletada, näitasin veel nendel teksapükstel, et see kukkus siit ära, et siin on auk, ei usu. Ja siis kui ma ütlesin, et ma olen Eestist, siis see turvamees, kes seal mega kuri oli minuga, ütles, et Družami! Ja siis sinna see jäi, et mine koju. Et niimoodi ma pääsesin. Ma ütleks ühe asja veel juurde selle sõpruse kohta, et ma räägin nüüd Armeenia kogemused, aga ma eeldan, et grusiinlast on ilmselt üsna sarnane. Et kui ma seal õppisin, siis seal on minust teatav nagu mingis mõttes nagu müüt, mingis mõttes võib-olla seda analoogiat annab tõmmata, et armeenlased näevad, peavad oma identiteeti eestlastele ka sarnaseks, et nad näevad mõlemad, et võt, me oleme mõlemad väiksed riigid kristluse idapiiril. Et eestlased siis luterluse piiril ja nemad siis nii-öelda üldse kristluse piiril nagu moslemitega. Ja ma pakun, et Gruusias võib-olla nagu see sarnane, see põhjus, miks ka arvatakse, et võt, me oleme sarnased, me oleme sõbrad, me peame just siis toetama, et meil on natuke nagu sarnane elu saadud, et oleme ta suurte jõudude meelevallas olnud. Mina toon näiteks sellise näite. Gruusias on täitsa tavaline naise nimi on Tiina. Tiina on nagu ühe, ma ei teagi, kuidas nad tähendavad, aga kirjapilt on nagu Tiina. Ja kui mõelda meie libahundi peale, siis mina arvan, et see libahund tuli Gruusiast. Väga ilus mõte ja Armeenias on linn nimega Tallinn. Kas kellegi on veel küsimusi publikust äkki? Aga ma ei tea, kas äkki hakkame siis otsi kokku tõmbama äkki. Et aitäh kõigile, kes siis tuli laupäeval kuulama meid. Aitäh. Ei, no ei, me rääkime, et see on minu kirjutatud minu Gruusia. See on minu kirjutatud minu Armeenia. Soovitame lukeda. See on siin samas. Aga ilmselt jah, need raamatud on siis kontsentreeritult, ma arvan, meie kogemused, et soovitame autoritena soojalt.